Non abangke Longnit nanglelo jo, adap aphrang anpolo. 5:40. Non dak sai jin boblo. Sai jin nangko barpo non Longnit nanglelo. Adap aphrangsi vanglo. Sai jin podek ko. Si Lunia pirthe nanglelo guys, oh. Abangke Langroi nang bade, Langroi pen nangpaklang thupo. Ya, Langroi, Langroi akung si lo, Langroi kelelo. Langroi an pen paklangpo. Guys, welcome back to again my YouTube channel. Acha, pini abangke Assam Police along jirpo interview aphan kevang amatsi nangkedun jo, amatsi ne abangke dak hong kangkong lo, arlo dun nong detlo. Lasi jo, non abangke Langroi akung si nangphan paklang longlo. Si kadokave aphan sitame neli channel nangkelang aphan sitame chorolo, lapen ning samolo, neli channel nang support aphan sitame. Lapen neli sitame nangtumphan tame ning samolo, si pini abangke jo puthot Langroi akung si non dolo, lasi nangtum pen puthot angko chingki chethan nangpo tame chorolo, lasi non jirpo aphan kanghong asek nangtum pen angko puthot asapso video selam aphansi vanglo, lasi non kecheng pen kejut tangtang la non. Longle longle ne chini detlo jirpo tame interview pibomlo, lasi non arang aphan kanghonglo. Asa apu Assam Police lo ke. Gate lo, hapan ke gate lo. Oh, lapu-an ke arlong kephur angse lo. Arlong kephur riri lo. Ya, ladak abangke Langroi akung lo. Laso adim abang a-place ta me ho, dak abangsi picnic ta nangchot me ho. Dak abangke a-place ta mepikpik jo. Kedo kethak a-place ta me jo. Dak abangke Assam Police lo. Lake gate lo. Jo, available jo, hapan ke. Hapu than ta neli nangphan paklangpo. Langme-o. Hapu than ta nangphan paklangpo, hapu athak non neli athak dampo. Lasi jo, non neli dambomlo hapu athak an. Athak ansi arong na ke-ong la. Laso adim abang methum nang hala athak adim picnic spot pon mate dak memu nanglo. Lapu aberon ta kejui kelang a-place me hala, halaso adim abang langme hala parai. Halaso asan chom abang do, langmethu an jo. Dak ma abangke langmepik an jo. Kedo kethak abang ning samolo. Oh, jo. Hala Langroi akung, hala, hapan ke arlong ta dopik. Non nangphan paklangpo, hapu pu aphi lo. Asong den abang langmethu. Non abangke asong den amatsi nangji nangpo. Pini ke Langroi akung kejui thu longlo komat. Ata aphrang ta aphrang jo. Ho labangke langsun ho, wa, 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 ho lake. Langsun ho lake. Asapso langme-o. Arong atopi ho. Kejui ning samo. Hala abangke dammedet jo, kengop dokok amat dress asele chevan medet. Kitchen si aphan. Amatsi achar pen paklang longlo. Oh, ata aphrang jo, silun nangli roklo, silun nangli arti dingpiklo. Nechu abangke koi longlo, pi ata non abangke. Si, pini abangke Langroi akung lo si nangpaklanglo. Non lomso pen te, along kaprek paklang thupo. Oh, no ke. Lasong den lomsi ke langmethu de ho. Langme-o asong den lom ke ho, jo. A-place mepik an jo. Belek o ya. Jo. Tran, tran, tran. Hem kedam ayo. Kodo jo thai roklo. A-place langmepik, pu Longnit, Dilong Parai lo, Dilong Parai lapu Assam Police rasta lo lake. Non dak abangke jo arlong hai kephur adim longlo. Dak asapso photo kecho thai langme adim. Si pini a-video jongsi langmesen pute like, comment, share, subscribe. Vlog channel na. Oh. Lasi ho lapu lo manta langme-o. Sapso album isi kejut isi ji. Reels lami ma?